usar su aceite Stihl de 2 tiempos, su aceite, lubricante para barra y cadena y un bidón dosificador para hacer una mezcla correcta. Lo primero que hay que hacer es revisar que esté correctamente tensada nuestra cadena. Siempre revisar su depósito de aceite de cadena, que nunca le vaya a faltar, y siempre tener el combustible en óptimas condiciones. En nuestro manto unificado vamos a poder visualizar los siguientes 4 pasos. Tenemos modo GADO, tenemos modo abierto o semiacelerado, tenemos modo ignición o modo inicio de trabajo y tenemos el 0 modo apagado. Lo primero que hay que hacer es posicionar